King lagyo na ning Iba at ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. King kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kay kahante mo rin. Kaluguran kong kapatad, masayata mo pong makatipon ng ting meto nga familia, panpasalamatan niya ing Diyos, ingalangang ganang lugod at pasensya para kaya katamuan. Maganakatala pong ibuklat ding puso tamo, idaon ding sablata mong intention para kaniting banal a misa. Ginong Jesus, tatagkilan mo kami, king mapamakalulo mong gamat, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Heso Kristo, kakaulan mo kami, king makakayap mong lugod, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, tatalnan mo kami, king mapagpatawad mong gamat, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, ing biye, alanganga. Amen. Amen. Abe-abe tayo pong inimpuryan, ing Ginong Diyos.
Sisterio et Pax omnibus manalangin tamo. O iba, ting sablang mabie, ing anak mong Iheso Kristo, tigkila no ring tao at kinayapla at mebie. Bustan mong talnana kay gamat at ibangon ibat kimpa mi kasala at pangasiraming loob. Iting anaduan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning kabyasnan. Ing kamatayon, nadapat ning Diyos. Ay kakatula, ing pangalipol ding mabie. Kanitang lelangan ning sabla, lelangan na para mie. Di sablang lelangan, ketiking yatu, at ilang maya papamikakatawan. Karela, alang maiyakit ang handag, nanuman. At ingades, alang upaya, ketiking yatu, uling king kabanalan, alang kayang ganan. Ing Diyos, lelangan ne ing tao, para king biye alanganga. Gewane at pekiwangis king sarili no. Ing diryaning jablo, yang migdalang kamatayon, ketiking yatu. Antimo ing ikit din kayang kasosyo. Ing amano ning Ginoo. Kaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Pupurianda ka, o Ginoo, uling linigtas mo ko. Emo pepayin tulot, ing tula, lakakong kasalang, king kakong kabiguan. O Ginoo, linigtas me, ing biyeko, king kamatayan. Emo ko inabe, karing padulong na, king kutkutan. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Dalitanan niya ang kapurian, ing Ginoo, ikong sablang malugod kaya. Eyo kakalingwan pa salamat, king banal alagyuna. Saguli mo ing kayang mua. Kabang-kaba ing kayang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating luha. Dapot datang ing tula.
Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. Pakiramdaman mo ko sana, O Ginu, at malunos ka kanako. Ginu, saupan mo ko. Inalilan mong pamanerak, ing kakong pamagsalbat. O Ginu, kakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Ikaginuing purian ko, uling linig tas mo ko. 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 Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, Karintao, Korinto. Ikabaluan kayo, king pamanyal pantayo, king pamagsalita, king kabyasnan, king kasipagan at king kaya kayong lugod para kay kami. Sikapan yung manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap. Balo yun nung no anti karagul ing lugod na kay katamo ning ginutamong Heso Kristo. Bistaman mabandiya, meging pakakaluluya alang-alang kay kayo, bani bandi kayo king kapamilatan ning kayang kakaluluan. Sasabihan ko iti huling buri ko lang kabayatnan dingaliwa at kabayatnan nakoman. Nakoman lipit ngayon kasalukuyan, inya sukat yu lang sa upan, ding at king pangangailangan. Nung ikayo naman iing miras king pamamangailangan at iling lipit, ila naman ding sumawop kay kayo. Inganti kanining paralan, makapisawop-sawop kayo, anti mo ing sasabyan ning kasulatan. Ing tinipon dakal, linabis, at ing tinipon ditak, eneman mikulangan. Ingamano ning Ginu. Katutuan o Ginu, ingamano mo, papagbanalan mo ke, ing katutuan. Ing Ginu, manatiliya kaya kayungan, At kekan temoren. pamamasa
king mayap abalita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginoo. Tinukila naman dingalagad kang Jesus at tikyande ring tutong dakalataw misasaksakan la king Lelena. Ating metong ababay ka rin alabi ng aduang banwang kayayagas ng daya at tutuyang magkasakit. Dakal na lang doktor ding linawe kaya at mimina ing kayang pibandyan king pamipayulo dapat ere apakayap di takman ding doktor. Nune lalo ya pang misubo sakit. Abalita na ing sasabihan da ring tao tungkol kang Jesus. Anya may kisaksakan niya karing tao milulupong kang Jesus hanggaking ikwanang milapit kagulutana. Tigil ne imalan i Jesus. Uli nga ng sinabi king sarili na at tagkil kiamuman hanggang ing laylayan ning malana kumayap na ako. Kanita mo rin biglang tinok ng ingagos ning daya ning mayayagas at dimdam ng kinayapya. Inyang dimdam ng Jesus king ating upayang linwal kaya. Belikta na la ring tao at nga ng kinutang. Nino ing tinagkil kanako. Ngarang may kibating kayang alagad, akakit mong dakal lang tao ring misasaksakan keka. Saka mo kukutang ninong tinagkil king imalan mo. Tapos sindo lang miglalaweng Jesus. Anin to nane itang tinagkil kaya. Pablasang ing babay, balo na ing may palyari kaya, gagalgalyang linapit kang Jesus. Sini Claudia Arapana at pigtapat na ing mabilog akatutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mo kanako. Muli na ka at ipanatag mo ing loob mo, mayap na kang lubusan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. Nakal po salamat. Ing kwento king ebanghelyo tamong ini, nung dimdam niya pong masalese, metong yung babaeng tutok ng daraya for the past 12 years. Alang doktor, makaulo kaya, kanyang abalita na yung lalabas i Jesus. So, penikwana ng may kisiksikan ka rin dakalataw at inisip na, hanggang at tagkilkya malan, kumayap na ako. Iringkewana at kinayap yapin. Iti pong ebanghelyo de ring taong mahilig mamapis, tatalan, mumuma, karingmalan, daring imahen. O umande ing larawan ning Ginoo. At pong basihan ing gagawa niyo. Kaya binako po, hanggang ako ning ating imahen, kaya lalapit ko, tatalnan ko gamat at manalangin ko. Maniwala kong bendisyon na nakataning Diyos, kapamilatan na ning malan ning imahen, na manibatan kaya. Ano pong pupunto na ning ebanghelyo iti? Muna po, tanggapan tangan, itamuan at intamuan sakit. Itamuan, miyaliwang sakit. Ating sakit puso, alta presyon, masakit bato, masakit liver, alta presyon, miyaliwang sakit, atintangan sakit. Nung alata man sakit, sigurado ko atintangan problemang daralanan.
masisira talob, malulungkot tamo, mababata laway kay sarili, mapaghusga tamo ka rin aliwa, masungit tamo, bastos tamo. Ngaliwang sakit ang pong problemang daranan tamo. Ating may pabalita ngayon iwapin ini. Watang atintang panamdaman, watang sira talob, watang malungkot tamo. Pwede tang taalan. Kalupan na ning gewa ning babay king ebanghelyo. Tinalan niya mo king mala ng Jesus, mi pasnoya at mi palda niya. Ing babalita na ning Ginoo kaya katamo wapin ini. Nanuman sakit tamo, nanuman problemang daralanan tamo. Pwede tang talan king metong nga bage, metong nga imahen, metong malan na ning santo at makaranas tang kapasngawan ampong kapaltanan. Dinina nakatamo pong senses ni nga pong Ginoo. Anting tao at tintang 5 senses. Mata, balugbog, asbuk. Pero reta kay nilamo. Ing peka maragul sense binyanan ni nga pong Ginoo kaya katamo wapining sense of touch. Buong katawan panamdaman tamo. At anting tao kailangan tang talan o talnanda ring aliwang malugod kaya katamo. Atin ko pong kumpisal kaya kayo. Nen pong malulungkot ko. Neng depress ko. Neng mamroblema ko, dakal ko isipan. Bali po, at naku kabuling taalan. At nanoy ing tatalnan ko. Ala kong asawa. Ala kong anak. So, pata pong mamroblema ko. Imburi kong buring tatalnan, wapin ing dagat. Nakaburing pupunta king dagat. Lalon kay ing malawa ka dagat, potang akit kay bala mo, mi pasno ko, mi pangisnawa kong masalese. O nanging problema, the past 2 years, uli na ning pandemya, 2 years na kong emanakit dagat. Hindi ko pong kumpisal. Last week, uling talagang masora ko panamdaman, malungkot ko, anak ko rakalisipan. So kay ba't po ning fiesta San Juan Bautista, tinakas ko akong dili. Mig-drive ko king marayo, may 3 oras, at minta ko king dagat. At dalanan nitang mabait kong panamdaman, bagya-bagya, linusong ko king danom, telan ke king dagat. At ne po kasanting, at ne karimla, at nakayalun, at ne kalino ing tubig. Bagya-bagya, migbabad ko. Pepay lubod ko king dagat. Mimyalong ko king kayang alun. Gato-gato ko king kayang marimlang danom. Telan ket kinawul ke ing dagat. At pepaburen kong kinawul na ako naman ning dagat. Ay ba't nanita, sinaka ko. At mipasno ko king panamdaman ko. Ini po yung sasabyanan ng Ebanghelyo ngeni. Nanuman daranasan niyo. Gamitan niya in sense of touch. Eko mikakunong patalan o tatalan. Man kanita, mipasno tamo king nanuman problema, nanuman sakit daralanan tamo. Muna po, ikay po atin kong familia, atin kong asawa, atin kong pengari, tsura ring tatang yung po'y mayo, ingkong yo, atin kong anak. Potang malungkot kayo, potang depressed kayo, patalan ko po. O kaya talnan nyo lang. Paboray yung kaulanda kayo. Kunan niya ing anak yung kargan niya ilapit niya kaya kayo. Panamdaman nyo ing talana. Ning katubalay ing pali. Ning talan na ring kaluguran nyo. At pota pong atalan nyo lang. Paniwala ko po. Maski makanano mo, may pasno kayo at kumayap kayo kitang panamdaman yung lungkot o sakit. Eh po at tatandanan niya ang mga latita mo. Potang mapuling ka. May kay kamata. Ay, mama, may puling ko. Nanggawa ng mata mo, talnan niya mo, yung matata mo. Talnan eh. Kay ba't labulan yung bagya? O yan, alahan eh. At wala mo magic, wapin. May pasnota mo, ala ng puling, kayong matatamo. Kay ba't nakatamo pang mata mo, mwah!
dalutang mi pasno. So potang medyo aliwa ko daramdaman. Magdili-dili, malungkot, mababalaway kay sarili. Gamitan niya po yung healing touch of hand. Patalan kayo, talan kayo karing aliwa, eko mi kakunong kaulan nyo, ring kaluguran nyo, pakawul kayo kay asawa yo. Panamdaman niyo yung pali at lugod ng karelang talan at tagkil. Sabihan ko, maski makanano, manamdaman ko ang kapasngawan at pamanulo king naranasan tamo. Amen. Amen. Kadwa po. Sabi na po keng Ebanghelyo, keng babae, king kasalpantayanan mo kanako, tinigtas na ka. Ini po yung kadawang paralan. Maniwala kayo na inginu at yuya keni. Siklawod ko po, lumapit ko kaya, manigapu ko kaya, makisabi ko kaya, awsan niya, pakawul ko kaya, talna na kayo ng Ginoo. Eya mo po kabud buritayang talnan, mo kabud buritayang kaulan, nung panamdaman yung Diyos, kakaulan na kayo at tatalna na kayo. Yung mismo pong sinabi kay Propeta Isaiah nga na, sinulat kayong lagyo yung palad ko, makatatak kayong lagyo yung palad ko, tatalnan da kayo edo ko bili at edo ko kalinuan kapilanman. Karalas kayo pong daramdaman ini, deng taong mamroblema, deng taong alang ating sakit, ala ng pag-asa, muntala kayo ni siklawud la. Eh, ba't sabihan na ka na ako? Amo nga nakabang makasiklod kami, penamdaman kong bala mo tigkil na ko ng Ginoo. Bala mo tela na ko ng Ginoo. Bala mo kinawol na ko ng Ginoo. At uli na nita, may pasno ko, at feeling kong may ulo ko, king nanuman naranasan ko. Amen? Hali mo po pag nasantayang talnan ing Ginoo. Hanggang ing Diyos, panayanang talna na katamo at kaulan. The healing touch of hands. Kauli pong kwento. Kilala niya po John Lennon, yung kareng Beatles. May kantang Imagine There's No Heaven. John Lennon po, taga Great Britannia. Tinok nang niya New York. Metong apartment king New York. Minsan pong bengi tinipaya para saling groceries. Pauli dadala no ring groceries, maglakad niya mo. Tayang leling supermarket. Kabang maglakad niya ketang street ating linwal lalaki, bigla na yung barrel. Pang, pang. Meteya ni John Lennon. Amerika po ini, saguli arakap de itang memaril. Anyang makakulong iya, ating metong mag-interview kaya. Nga na, bakit barrel me ni John Lennon? Muwa ka kaya? Muwa ka ring Beatles? At inyang utang keka, penasakit na ka. Bakit barrel me ni John Lennon? Bali po yung pakibat na ning tao, na nang may kibat. Barrel kay John Lennon, kasi ni minsan king biyako, ni minsan, ing atatandanan kong tela na kong maku o kinarga na kong maku. Wala mo at ne kalawot Peril ne kano'y John Lennon, uling enabalong enatatandanan, ni minsan enetelan mana, enekinargang mana. Wala mo lang relasyon, pero it explains everything. Pari po ating kong seseaso, imon si ining anak tili. Yung kaya po mapagal ko, loob ko king kwarto, lukluk ko ketang luklukan ko. Biglayang tagal imon si, lungobya. Kay bating gawa na, magpatong yamo po kening pod ko. At ito ko na imbontok na, kay bat kumpisan keng talnan na bata. At napansin ko po, at ne kaburing tatalnan ko batal.
at kabang tatalnan ke, ako balo. Ako man, milalako ko, pagal kimbi. Makanyan mo naman po kingapong Ginoo. Aliwa mo itamong buritayang talnan ing Dios. Ing Dios man, panaya nakatamo, man kanita, atalan nakatamo. Amen. Sasalpantaya ko, ing Dios, ipang mahipayang tutu. Di na lang king banwa at kang Kristo nga nakabugto nga ginuta mo. Kaya agliking upayaning banal Espiritu. May bahit kang Santa Mariang Birhen. Di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato. May pakuking krus, mete at may kutkot. Tinipaya ka ring mete. King Katlungaldo, sinubliyang mebye. E paita siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kum karing mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bie alanangga. Amen. Manalangin tamo po nga ni King Ginoo, nga tamong mawas kaya. Ginoo, tagkilan mo ke, king kekang lugod. Itangan po. Ginoo, tagkilan mo ke, king kekang lugod. Baning iglesia, isandunang mitmong lugod ing pamipakayap ng Jesus sa ginuta mo. Banding masakit, mipaldanla, ding madadakurak, mitimawala, at ding kaluluwat may na, mipagluwalula. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ke, king kekang lugod. Ban kaniting yatong danupan, king pa mga natulagang espiritual, dingatina na iglesia at bansa, makabuklat lang palad, idake ing labis-labis, at karetang dimut kareti, manalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkulan mo ke, king kekang lugod. Para ka ring doktor at nurse, at ding sesese ka ring masakit, at ating kapansanan, may kamaragulasan ng kagalangan king bie, at may ka-inspirasyon king obraro, kapamilatan ning lugod ng Heso Kristo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo ke, king kekang lugod. Ban ing kasalpantanayan da, kapanaligan, ding masakit at mamamate, matibe miyugne king ginutang Heso Kristo. Ban kaya bena, atanggap dang mitmong kapibabatan, ing sakit, at potang datang na, atanggap da naman ing kamatayan anting pasbol papunta king ganapabye. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, tagpilan mo ke, king kekang lugod. Yabetala po karing panalangin tamo, ding kapatid tamong mag-wedding anniversary, ni Romy ampoy Cecil Salcedo, king karelang 40th, ibili ampoy Casey Di Malanta, king karelang 11th, at para po karing kapatid tamong mag-birthday, Morel Roque, Dusty Diaz, Frances Victoria, Paula Ocampo, Aneja Sahagun, Juan Carlos Hinco, Peter John Clemente, Kari Kelvin Naku Bundalian, Irinea Yusi, Ichiro Yusef Sigua, Diosalen Garcia, Blessy Peña, Stephen Torres, Lito Sibug. At para po karing intensyon da, Ribong Ampoy Achingzon Bautista, Rosby Dizon ading kayang familia, Josefina Ricafort, para kimpayapa ng pamaglakbeng Ursula Flores, ampoy Frandy Yuzon, para king kapatid tamong masakit Consuelo Mendoza, ampoy Ivan Bitug, para karing miyasawang Raymond, ampoy Irene Cheng, at para king kapayapanan ng kaladuan ng Lodi de Leon, at para po karing sarilitang intention, tahimik, talang, ipanalangin king Diyos. O Diyos,
Ay pami, paboren mong tagkilanda ka, at ikaman kaulan mo kami, ing mapamakalulo mong lugod, kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapani sanang ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kay katangkas sa plalat ng kayang Santa Iglesia. O Ginong Diyos, kapamilatan deting sakramento, ipagkalumukya kami ingupaya ning kaya kang pakalulu at grasya, king lagyo ng Jesus, a Ginoomi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayungan, At kay kanto, isipan niya't luguran ng Diyos. isipan miat kalpo, Pasalamat aking Diyos sa ginutamo. ti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ng pasalamatan da kamparati o ipa, kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Kapamilatan ng kayang panga bait, mi bait kem pasibayo, king kayang pamaylasa, mi kabus kami king kasalanan. Kapamilatan ng pamanyubli ng mebe, mi bangon kami, kimbiyeng alang angga. Uli nita, kabeda ring sablang koro ding angeles, daralit ming kaya kaligaya, at ngamingan kakanta.
O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na rin kayong kakaluguran, king karelang tauling hapunan, kinwaning tinape, pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay patnaning hapunan, kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, binyening kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, amibubo para kaya kayo at para ka ring sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ng kasalpantayanan. Ipa, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kekang dulang, katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan ming katawan at daya ning kekang anak. Ginuala kang kakalinwan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyangubie. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalolo. Maglapo kaming kapag mulalan, o tangakakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ng Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang Ngani ponting metong a familia, abe-abe tamong may papanalangin, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
at ipatawad mo ing salamike ka, antiing pamamatawad mi. Karmi kasala ke kami, emo ke ipaisawol king tukso. Ipagus mo kami, emus mo kami, Panginoon. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalolo. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman, king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya ka iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ing Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At ke kaan temore. matula tayong ibingin ing kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be. Kapayapan po. Ini po yung ginutang Heso Kristo, king kordero ning Dios, amilalako king kasalanan na ningyatu, mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Gino, ek matampang tanggap ke ka. Dapat yag kasmay nga mano mo, pumayap na ako.
Dakala po rening kapabaulan tamo at sana po di na nyo kundi ka pasensya. Mumunandili bisa ko pong pasalamat, taus pusong pasalamat, karet hanggang migrit, may regalo, may natadulam, anyang milabas ko pong birthday, anyang June 14. Baloy po hanggang napon, ating manatad bulang lang, ating babiye ulam ka na ko tatagal mag-greeting. So, salamat pong dakal, makatouch po ing ganakayo at panalalayo para kanako. Kadwa po bisatang pasalamat karing Thursday group, po Thursday ngayon Wednesday group na lang or Saturday group na matyaga, masipag maglinis keniking kakatamong pisamban. Salamat mo naman po karing dalakitan na masipag mo naman magluto para karing maglinis ng Sabado po. So dakal pong salamat karelangan. Deni po ring grupong papapansin, manyad ablas, basta't lugod mong susuyula kaya katamo. Kay ba't buri ko pong pabalo kaya kayo, king daratang a Domingo, magumpisaning Dalo Barrio ng Santiago, mamisita ya po karinggam barrio, anting pamagsadya, king daratang ng fiesta. So dakita niya po Santiago, kang Brother Rolly, mandato niya pa kay ni Kabengi, pangabukas July 5, magumpisa po king Villa Santiago, ing Dalo ng Santiago, ampon misa karenggam baryo kanita. Apulo ya pong aldo, lilibot karenggam baryo tamo, magmisa ko kareng baryo, bayo magumpisa ing novena, keni king pisamban. Kaya biya po ing relic ng Santiago, kaya pa magbisita na. Itang bahagi ng kayang butol na binyena kaya katamo ning Roma. So kaya biya kaya po mamisita i Santiago, bindisyonan do ko kaniting relic. Reng pumangutang nung pwede diyang dalawa ning relic, panupayayo po. Potang mayariya ining baptismo nung nokar niya mika na ing relic maganap po itakeng July 25. So kay ba't na po nita pwede yun pong dalawan ang pong bisitan ining relic ng Santiago. Dito pong may kasaling lugar keni Columbari tamo, malyari dano pong ilulan din karelang miyangubye, Abuda, kay ba't na po ning fiesta. July 26, magumpisa na pong mag-operate itang phase 1 tamo. Kay ba't po? Karengking sementeryo, manyad ko pong paumanhin kaya kayo, medyo magulo pa, kasalukuyan gagawan niya pa yung apartment, ang poretang dalan, ela pa po may semento. So ditak mo pong panahon, maayos ngan ing gana-gana. Ditak maganakang paganaka tungkol keng sementeryo. Tandaan niyo po, ing buong sementeryo, gabune ning Santa Iglesia. Ikami mo pong ating tatalnan titulo kaniti. Deng papilyo po, kontrata, bala mo didinanda kayo mong karapatan, gamitan niya itang lugar kabang atin kong miyangubye o kabang atin kong makalibing ka rin. Nung alano kong lilibing ka rin, halimbawa linipat ko ang aliwang bansa, po pwedeng pisali. Mibalik ya, king tune makibandi itang lugaryo king sementeryo. Uling kenyang Santa Iglesia ing sementeryo. Pwedeng sabihan kanako ini atin kong titulo kanini ali po. Ano pa yaya po? Po makanyan. Okay? At bala mo po ining basketball court tamo, balutangan po kenyang Santa Iglesia in basketball court. Ayusan mila mo po ring papelis, potang talagang mi-turnover ne kaya katamo iting basketball court. Buriko mo po maayos ing gana-gana. Maging masalese ing gana-gana. Ewan ka na ako ini, ken po Santa Iglesia, ayusan tamo mo po. So, pasensya po, karetang medyo makapanaya, pero datang mo rin po yung aldo ing asalese tayo ni. At pota po makalinwan at balada ninong barangay, karelane, tama kanyan. Sanya po, kanyang Santa Iglesia ni. Okay? Okay. Kadwa po, ay tutuki po, mag-invite ko pong, mangumbira ko pong detang artist kaya kayo, detang biyasang dumukit, magpinta, magpainting, at intamo pong meeting keng July 6, kay bataning misang alas 6 ni ngabak. Pisabyan tayo po itang metong pader, lelena ning stage, pinturan tayo po itagawan tayang mural.
maragula painting, ban kanita karin akit da, nino talaga in taga Betis, naning ugali na ning Betis, naning kultura ning Betis, kay meto nga malagong painting. Ban kanita ring mamisita, aliwa mo ining altar, yung paniglonda, pati gana-gana palibot kaya katamo. Kay ba't makumbira kami mo naman pong anak na pwedeng mag-aral, makananong ustong pamanigtig king kaya katamong kampana. So po po nga schedule tani ni Ati Puntala, mag-meeting la po rening anak ka reni, manigaral makananong talagang pamanigtig kampana ng Santiago. Kay ba't po, atin yung metong pakisabi imon, ining kaya betake ang kumbento. Okay mo pong dadalayo ring asayo kenineng abak. Pero makisabi pong mayap imon, eyo po pataklanan kening patio tamo, kening garden tamo ring asoyo. Kasi po potang atin takla ka rin, mag-grass cutter Raymond, potang tura na yung takla, maralas pupunta kayong lupa na at apapangana. So malunos tamo po kaya, okay mo pong libot ila ring asoyo, pero eyo po pataklanan kening patio tamo, okay? Kaya bila po ring sese kung aso kanita, okay? So dito mo po, dakal pong salamat kaya kayungan. At pasalamat tamo po, karitang miyaliwang sasaw kaya katamo, halimbawa keng live streaming, inga satlink, inga retang miyaliwang taong biyasa keng computer, ang po keng live streaming, dakal pong salamat kaya kayungan. Talakad po para kintauling panalangin. At para po karing intensyon tamo at intensyon iting parokya tamo, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan ni Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Hindu ning alanganggang saup, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Ini po ing simplita mong assignment ngening parumingo. O tapo nga tsuko bali, panikwanan yung mitatalnanan ko gamat ning abe mo at ding anak yo. Nung pwedeng maski matudtud, iyo bibili talan ding gamat da. Amen? Amen. Ating ginumanatili kaya kayungan, At kaya kaante mo. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi dawone, umya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat, King King Dios. Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon, mimingat ko po potang muli kayo. Good evening po.